Lapu ya. Ni arvak, arvak det na na pu nangkok le. Ini kan arvak ri pulok lo. Den de ho. Peace. Peace. Arnam ahirjume pen itum ingpu longlo. Senior check lo. Senior check lo. Mo benda la senior. Koma thagi su. Iyo lage. Sarupathar angkang ke inglong aparte thoi si ke-ong, thoi si ke-ong seta non ilitum theklong, dak abang irrigation akam abang klem-o-edet lang, seta ladak Donsuri alangroi ke kahelo doi kali. Ante Donsuri alangroi pen seta ilitum irrigation, lift irrigation selamdet lote lapu lang kesungji akam avedetji apotlo. Ana sok jongsi tiki ke pulo tangte, non ke sok ta ador sopik hangjang. Kechoji aphan jongsi ave pulote monit atum ason kaprek ke do seta ale avedetji. Lasi la sok katiki thekpikji aphan abang dak Sarupathar angkang ta klemvek nangji lang. Lahelo neli ketheklong. Lapen constitution abang ebi, constituency abang ebi ke bihek. Bihek seta ilitum dak abang ke klem abang ke, kam abang ke klem pen ining isipet la Shyam atum ta do rokom dak ho, lapen Rengma kali Kuki atum do rokom. La kadokave akhei atum pen anta chelangpet akam si klem nangji. Nelitum APHLC pulote Hills Leaders pusi pulo po jo. Hills jasemet ke Hills Leaders atum an an, lapen tribe atum an an kachelangpetji aphansi dak klem nangji. Te la non lom la neli pahavar along alam kedo sai aputhak nanglitum la APHLC pen kopi alamthe paklangdun? Laso alam ning oi alam. Athema ilitum khei angbong, inglong akhei atum ke ong-epik hangjang. Laso angbong jongsi Rengma pen Karbi pen kachelang un-e pu pirthe hak kecheng pen avepin lang. Seta non ke kapedokok chu 2013 aningkan pen lo la kapedok. La kapedok ke jok ta kali, lake Assam government police agent, Assam government agency atum si lake keklem. Police atum si keklem, lapen la along Bongo Sena atum do, lapen RSS atum do. La RSS Bongo Sena atum ke ilitum tribal atum alongle an kacherai-et longji aphan, tribal atum aning isipet papedo longledet nangji pu aphan loksi latum keklem. Lasi itum aphan nangpachechok nangpachetheng akam klemver titi. Kecheng ajirding olo ha 1992 aningkan malom pen lo pusi pu ladak kedo. Neli ning kedo ateng ke 1988 aningkan ta dolo. La hala ke Kuki atum angbong, Kuki Hmar atum angbong. Seta la chethan aling seta la inglong arat atum angbong si pachechok pachetheng ver titi. Non het arjulonglo, Koilamati along Khanari pu adim, Rengma atum Karbi aphan kechok pusi pu. Seta neli pudamde, Rengma atum ban neli chini, lake Rengma atum a-ot kaheno le Karbi atum aphan kechok pu alam kali lake. Lake Bongo Sena, RSS, BJP atum akam lake. Tribal, Karbi lapen Rengma angbong aning isi kapedodedetji aphan loksi lake keklem. Lasi ilitum lake chere peme nangji. Jong he seta ilitum tribe atum angbong ke Chomang tame, Garo tame, Khasi tame, Langlu tame, Rengma Naga tame, Kuki tame, Hmar tame, Thadou tame, jat atum pen, Shyam atum pen seta ilitum ke chebohong hedet nangji. Lahelo. Chum chinghon thek nangji. Anke non ke itum angbong chebohongpo, anke nangkerapdun kachekrong thu ke hala RSS Bongo Sena bang keche atumsi nangkerapdun pu kachekrong titi. Hala nangkerapdun lote ajahak atum akhei aphan inghon muchotpo, ajahak akhei atum aphan inghon he muchotpo, anke itum aphan nangpachelang thu selet muchot. Hat de Dimasa atum aphan ta itum aphan nangpachechok, laso Bongo Sena RSS BJP atum akam lo, government atum si la-an ta keklem. Ite la non nangkeleji la MP kilik aputhak ke nanglitum la APHLC asom me kan kachesik. Nelitum keklem nangji an klemlo. Court pen memorandum kipi ke kroikre si nelitum court case ta klem nangkoklo. Kelang un-epo apot ta kali, poisa dopik khoros varet unpo apot ta kali. Seta court case ta klemlo. Lapen nelitum paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council election kapedo lapen voter list kaselamji aphan a-order ta High Court pen ta vanlo. Order akam ave abinong ke. Sixth Schedule alongsi do la. Seta la klemkledet la council atum MLA MP, ilitum a-MLA MP council atum klemkledet pen apotsi nelitum High Court along klem nangkoklo. High Court ta order ako pithulo, election kehai atum aphan, council election kehai, MLA, MP atum aphansi ketoi, nangtum selamnon pulo. Amat la alanglitum selamledet. Selamledet ante election thurdun nangpo, itum election pen haihetik ke selamlelo, ante itum adet lapen itum akhei, itum alongle ke chepejok un-elo pusi ilitum election thurdun nangkoklo. Lasi non abatai ta election thu ke thurdun vekpo APHLC pen thu ke. Nanglitum lake ning bi nangnelo lake. Non nelitum India Alliance alongsi dolo. India Alliance kopulo kedo. Nelitum mathathe. Dodunji pu mathathe. Itum emethang ke emethang, emethang mane Ingraji pen pu, you should first be able to stand on your own legs. Di, nangmethang akeng along charjap un nangji lang. Laphan loksi nelitum klemlo. Itum akeng along charjaplo, amat nangthekdun longlo, ba nangtum tir-ang he pulo jo. Hala Assam kedo opposition party atum anta nangpudunlo, nangtum tir-ang. Ya. Congress atum anta nangpudunlo, Assam Congress atum ke dak Karbi Anglong mata nangpudunlo, nelitum arlo arlo pen ke-arjulo. Halatum an nangkroidun. Lasi nelitum aphan nanghangdetlo, chingki si nang itum pu jo dei. Lasi nelitum ajahak atum ke nangpudun totlo, Congress dun-etlo. Congress lake dunlo te lake ako kam klemthu un-edet le pule lale, nelitum ta pu-an kilu doi atum ke like ho. La anle, la pu-an kilu pute la non ningkan throk throksi nelitum pu-an chipidukdedet pule. Eh? Ne pension apoisa an khoros lap akam adet le ho. La thu ke Congress along edundelo. India Alliance tangtang nei nangtum le thurnon pusi kipu. Non amat ke. Ako mo aphi ta lasi ningjepo. Atumi het ta lasi. Rahul Gandhi pen kachingki ahut ta. Neliphansi second ke neliphansi nanghanglo. Nangchingki tha. Theklong e nanglitum na mobile phone along theklong le nelitum ingni phrong de chingki banghini. La banghini chingki ke ako ta nelitum arjap phrong ta ako chingki lang. Hala abang e, hala ta klanglo bo di. Banghini arjap phrong ta ako chingki lang. Rahul Gandhi pen ta. Ta Rahul Gandhi pen chingkilo, alangli dokok apot haipo pule ili kamatha nangji kali. Pirthe ke hedi. Recho aphan, komatne aphan kachikisi chokpo pu alam kali, emethang si pangtang nai, la to ke. Dai, lasi, to pu ik tha. Lapen la, non malom la rat atum akamanghu asonsi do, la nanglitum APHLC Central Committee along spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar atum long walk kedam aputhak kachitonte lapuson rat atum akamanghu dokok labangso aputhak than paklar ri ma? Nelitum ke peklarbomlo. Peklarbomlo. APHLC muhet ta ningjelo. Party pulote, party kapangtangji pulo tangte, halaso party along nephan nangparchohur nangji. Nangparchohur nangji, ne ingtang nei nangji, ne men klangdong nei pu ilitum chematha nu. Party along pulote kadokave ta chehoman pensi emen do nangji pusi kamatha nangji. Amen kedoji ta, itum party apilo, APHLC, ingtangpik labangsi keklem nangji. Nemen ne J I Kathar, nemen klangdong nangji pule ne kamatha nangji kali. Lasi ne pubom titi nephan la pohot narvak nangne. Ako ne arum si ingniji ha, state si ne ingni ingtungte pu. Neli kaita pubom titi. Kopilo. Ne ingtang, ne inut ingtangdong amat, hala kadokave nang-undundedet lote, ne party ingtang thek, ne party ingtangtedet lote itum election hai unji ma ante. Election hai undedet lote itum rat aphan, khei aphan klem unji ma. Longle itum longri cherai unji ma. La apotsi itum kamatha ke inut klangdong nangji puke itum matha nangne. Dei, lasi netum pulo party pen decision ateng pensi program anta en nangji. Alanglitum akaprek si enlo he. Tar mane alanglitum amen klangdong nangji pu abang lo he. Hala abang ke. Netum a group atum amen klangdong nangji pu nak nak lo di kali, kalima. Ajong hele netum kali pusi ta kalanglo kan de yo. Di, la tu ke. Lasi lake jongsi nemen klangdongvek nangji pulote lake amethang a party chesengthudet nang, chesengthudet di te cheplangpelo lake. Athema non APHLC along nangdodun ingtungtedetlo ke. APHLC pulote party pulote discipline do nangji. Discipline pulote kopilo discipline puke. Discipline pulote disciple pu ahok alamthe pensi discipline pu kevang. Disciple pulote inut a leader along akaprek atum anke duntoi nangji pu. Hala duntoi atum helo disciple lo. Lasi la latum helo discipline kebi nangpo. Ya. Nanglitum ahin pen la alangli Ingti, Kathar sangho aphan ke Kathar kalang, kalang lan pil ne ne chini amen ke Angtong Ingti aphan pule abang ke dim avelo pu tong kepulo ma? Netum ave pupe ti kopulo ma. Kopusi kavedet jelang ma. Non anta pule bisar alam ne Sersing Bey alam amen ningjejedet titilo adim ave pu pume ma. Di. Ma General Secretary Sarkiri Rongphar amen ne ningjejedet titilo. Ba alangli ta meeting nangkedun anta paphichot amat alangliphan parchohur titi keklem kledetlo. Lapot adim avelo pupe le. Di. La long walk ta ba pathak neli hem pen kopilo than. Neli ke pu-etlo ke long walk ke netum a-program kali lake. Lake long walk ke program lake discipline kave akam lo lake. Lake party APHLC kapiphukji akam lo. Nephan nangparchohur nangji ho pu alam abang lo ye. Lasi alangli ahok alam lo, nelitum chepekeng along ta pu-etlo. Meeting kedam ahut ke aron lo discipline ateng ke. Discipline ateng ke aron lo. La chief guest mane president abangsi meeting along kele paphisi nangji. Aron lo lake. Chief guest si kele paphisi nangji. Chief guest kelelo pulote meeting chengpo. Pen chief guest jongsi lam kaningje kejut lote meeting ta kejut lo. Lapu ke di ning ok ta. Kalang. Ma nanglitum thekdun long ma BJP along hala Sarthe Kramsa ke spokesman lo ke di. Hala tong aphisi keledunsi alangliphansi karcho titi ma kali ke di. Kali bo. Nar, ha? Kali ke di. Sarthe Kramsa aphan aphrang archodet na la, nangpeledun paphisi nang laphan archo si nang pu ke pupe de di. Vang rong titi nangnelo. Amat vichenam titi kaita lapu ye. Mane alangliphan archo akaprek archo nang lapu ye. Mane na part hala si klang munak nang pu ye. I aphan attack detlo. Atumi Jamu Gorihat along nelitum pulo lake Bongo Sena lapen RSS BJP atum akam lake. BJP atum akam Bongo Sena RSS pen harlong kevardun cheng abang ta komatne Chakraborty pu la teke ne son akur pinak. Kopi akhei lo neke ne chinine tema. Seta amen lason pinak lasi nelitum kachini lake Bongo Sena RSS atum akam lake. Ya. Kijutsi. Lasi nelitum condemn lo lake. Lason ke athema dei, kopi apotsi condemn. Nelitum hala Rahul Gandhi aphan attack ji pulo, ba Bhupen Bora aphan attack lo, lapen ke Ramesh, ki ko Joyram Ramesh aphan attack lo, la apot Congress apot ne Congress aphan aman kipidun pu alam kali. Athema netum APHLC atum aphan nang attack lo ke son thakthak. Di? Kalang. Nang attack o nangtheng o lo ke police netum aphan. Laso BJP atum nangpetheng lo ko. Netum phatek ta do nanglo ke ante, neli ta kachingkoi batai batai lo ke nephan nangkangbei. Di, nangkevung, nangkesan, abatai batai lo ke di. Ha, 8 mile along, 8 kilo pu majong ajo, metheng tom a-case. Halaso ahut ta, non anta a-case, neli helo name accused. Name accused pu ke chinilo bodi, jok ta. Name accused pulote ta amen toklor nangji. La neli men si toklor.